Hello everyone, welcome to Ajitala official channel. Hello, ngolu Sunday. So the pura gorom di ase ikedin. Ikane silong ngolu tolop go sukap kiye ngolu dikrong anlo ngolu sukap kiye bangol lendu go. Ngolu ibom nyebong. So puti मैं को दुनिया के माने मैं पोला गया नाम हमले एनिकुआ के मैं पढ़ा माने कोई नोटे तो मैं बाइक जम लेन गेला हमल चुका साबुन दुबों बाइक सानाम माने मैं कान दुनिया कोई विवास करे ना है लो बिला तक कामा पार्टी बम ना के दिन बम by the start lawan dulu. So ke garam so kema ya bota bike to sada iman dunia lagi se bapre খুব শান্তি পাইছো আজি ini side ko dekabo খুব গৰমত ফুৰি আছো হলো কিন্তু চিলত বাইকৰ হাৱাটো কিমান ধুনীয়া পাইছো বাপৰে Swanglu potali pahar putubo potali pahar da pula ro ta dukan no bianggela ngulo ada biskut morton ko bombil dia lo egoro biaya ngulo hat poti komno gula biskut regela ngulo hak bahil girobo chupak bandro dua he highway kulen tobo ভাল লাগা নিশ্চয় ইয়াতে টুল গেট দেদু বান্দৰ দিয়া চলপ আৰম্ভণি মাৰা টুল গেট বনাইলাম এটা ধুনীয়া পৰিৱেশ খুবে জেগা আছে তো আজাও কৈছো বোলো আলপতিৰ ব্ৰইলাৰ ফাৰ্ম বিয়াটো ব্ৰইলাৰ ফাৰ্ম বিয়ালা কাম কৰিছিলো সঁচাকৈ মই ছিল প্ৰথম মানে ব্ৰইলাৰ ফাৰ্ম বিয়ালা কাটিছিলো ব্ৰইলাৰ ফাৰ্ম মডেলকে কাৰ কিন্তু আনিবলৈ কাম খুব চখ तो इधर कापड़ ब्रॉयलर दाना बिदन कापड़ दाना बिदन कापड़ बिदन सब टेक्निक कथा आदि गम पाई गलो दाना कि सिस्टेम दिए ब्रॉयलर के आश्चर्य बस्तु गरम नदुला उले फैन के एकदम माने चुम्बा दौरा तो ब्रॉयलर फार्म बिलेन नाम कोला गलो आको चुपा समय और मैं गा धुबले गई दिक्रम नदी दिक्रम नदी तो दिक्रम आने पेरांग ब्रॉयलर फार्म चुपा चल गलो कौचुला मजा मजा पाइसो इमान धुनिया 41 डिग्री सेल्सियस को गरम दे हिकाब आफिस इमान ठंडा मोर अनुभव कब পৰা নাই মোৰ লগত আৰু কেইজনমান দুটা ল'ৰা উৰ্চুমুণ্ড তো বুলুচিন কাপোৰ মৰু লেবিলো উৰ্চুমুণ্ড মই আৰু মোক লেবিলো উৰ্চুমুণ্ড কিমান সুন্দৰ কেংকু খেলা দানা উৰ্চুমুণ্ডা একদম মানে কবই পৰা নাই বোলো পুৰা এনজয় কৰিছে একদম
ada tong gubom ko kupura tong train station train rail crossing ko daglan from Malba train ko boda speed goi ase ada kaloma kupura putidung abodung kangando ko bhal lagise Remember all silo dinto Sunday amna ola jao enjoy to yate ngolo video sam hamori dubo okay bye bye